TWS bone Conduction saat ini telah menarik perhatian banyak kalangan, terutama menjadi pilihan utama untuk mereka yang gemar beraktivitas fisik dan menjalani kegiatan di luar ruangan. Selain menjadikan pengalaman mendengarkan musik yang lebih nyaman, TWS ini juga memungkinkan pengguna tetap aware dengan sekitar sambil tetap menikmati musik atau audio podcast. Dan jika kamu sedang mencari TWS Bond Kondaksi yang terbaik, berikut ini kami rangkum 7 rekomendasi terbaiknya versi update Tekno. Masuk ke rekomendasi yang pertama ada Keep Wireless DTS 10. Headphone ini memanfaatkan teknologi Bone yang menghasilkan audio dengan kualitas lembut dan pastinya aman untuk pendengaranmu. Ciri khasnya ialah kehadiran bass yang mampu memberikan dentuman yang kuat, suara yang jernih, dan fitur anti bocor. Headphone ini tidak hanya cocok untuk mendengarkan musik, tetapi juga dilengkapi dengan perbekalan hi-fi sound yang mendukung pengalaman bermain game. Dan meskipun memiliki desain yang ringan hanya seberat 25 gram, headphone sudah memiliki sertifikasi keamanan waterproof dengan grade IPX56. Dengan demikian, kamu tidak perlu khawatir memakainya dalam kondisi basah seperti saat hujan. Selain itu, kehandalan headphone ini juga memiliki daya tahan yang sangat baik. Dengan daya tahan baterai hingga 10 jam dan waktu pengisian hanya memerlukan jam, headphone ini menawarkan pengalaman mendengarkan musik yang nyaman tanpa khawatir kamu harus kehabisan daya. Untuk harganya, TWS ini dibanderol mulai 160 ribuan rupiah. Berikut ini spesifikasinya dan link pembelian ada di deskripsi atau kolom komentar. Lanjut yang kedua, ada Soul Open Ear 2 Air. Headphone dengan desain kece ini menawarkan pengalaman mendengarkan audio yang baik dari segi fungsi dan kenyamanan. Untuk kamu yang sedang mencari bone Conduction dengan desain super ringan Open Ear 2 ini sangat layak untuk kamu pilih. Dengan berat hanya 13 gram, TWS ini sama sekali tidak terasa berat sehingga kamu bisa dengan nyaman beraktivitas. Selain itu, TWS ini juga dilengkapi dengan bando dan ujung ear tips yang tidak akan membuat telingamu pegal. Meskipun ukurannya kecil dan ringan, jangan remehkan audio yang dihasilkannya. Semua suara yang jernih akan terdengar dengan baik berkat teknologi Enhanced Power Output yang mengesankan. Dengan mic bawaan dan teknologi Bluetooth 5-nya, Bond Conduction dari Soul ini juga dilengkapi dengan kontrol sentuh yang sangat memudahkan penggunaannya. Ketahanannya pun jangan diragukan, headphone ini sudah dibekali dengan IP44 waterproof yang mampu menahan keringat, percikan air, dan bahkan hujan ringan. Bicara soal harga headphone ini bisa kamu dapatkan mulai 155 ribuan rupiah. Berikut ini spesifikasinya dan link pembelian ada di deskripsi atau kolom komentar. Beralih ke rekomendasi selanjutnya ada Eagle Runner Open Ear. Eagle Runner menjadi salah satu bass on-ear conduction karena sudah menyematkan fitur neodymium drivers yang memungkinkan penghasilan suara bass yang mendalam dan audio yang luar biasa jernih tanpa distorsi. Keistimewaan lainnya adalah kehadiran 4 mikrofon environmental noise cancelling yang akan memberikan kejelasan dan kelancaran saat kamu melakukan panggilan telepon. Tidak hanya itu, ketangguhan Eagle Runner semakin terbukti dengan kemampuannya untuk memutar musik secara non-stop selama 10 jam berkat baterai high efisiensinya sebesar 100 mAh. Kelengkapan lainnya seperti Bluetooth versi 5.3 dan sertifikasi Water Pro of IPX5 membuatnya menjadi headphone yang tidak hanya andal dalam memberikan kualitas suara yang baik tetapi juga tahan terhadap cipratan air. Jika kamu tertarik, TWS ini dibanderol mulai 199 ribuan rupiah. Berikut ini spesifikasinya dan link pembelian ada di deskripsi atau kolom komentar. Direkomendasi keempat ada Lenovo X3 Pro Bond. Headphone ini hadir menggunakan material ABS BT serta baterai berkapasitas 135 mAh. Berbekal Bluetooth 5.3, Lenovo X3 Pro menawarkan koneksi yang lebih cepat dan stabil dengan latensi ultra rendah. Dengan driver sebesar 16 mm, kualitas suara yang ditingkatkan mampu membuat pengalaman mendengarkan musikmu lebih memuaskan. Kombinasi teknologi BT 5.3 dan desain ergonomisnya menjadikan headphone ringan 25 gram ini pengalaman super stabil dan nyaman tanpa rasa berat. Fitur unggulan lainnya dari TWS ini adalah sertifikasi IP56 yang membuat TWS ini anti terhadap semprotan air dari segala arah sebanyak 100 liter per menit. Kamu juga dapat menikmati pengalaman mendengarkan musik selama 7 jam penuh tanpa henti. Jika kamu tertarik, TWS ini dibanderol mulai 179 ribuan rupiah. Berikut ini spesifikasinya dan link pembelian ada di deskripsi atau kolom komentar. Kita lanjut yang kelima, ada Yusams JC001. Headphone TWS ini memiliki bahan yang fleksibel, bahkan dapat dilipat hingga 360 derajat. Keberadaan fitur bone conduction pada TWS ini tentu akan membuat kamu nyaman dan bisa mendengarkan musik tanpa rasa sakit pada telinga. Kabel TWS yang terbuat dari titanium alloy tidak hanya memberikan kekuatan yang ekstra tetapi juga dapat menempel erat di kepala bahkan saat kamu membungkuk atau bergerak aktif. Desain belakang yang bisa dilipat 360 derajatnya ini memberikan kemudahan dalam penyesuaian sesuai kebutuhan. Dengan kapasitas baterai 120 mAh, TWS ini memiliki standby time sekitar 300 jam, lalu waktu panggilan mencapai 6 jam dan waktu untuk mendengarkan musik hingga 5 jam. Sementara untuk mengisi dayanya penuh kembali hanya di butuhkan waktu satu setengah jam. Bicara soal harga TWS ini bisa kamu dapatkan mulai Rp 219 ribuan rupiah. Berikut ini spesifikasinya dan link pembelian ada di deskripsi atau kolom komentar. Lanjut ke daftar berikutnya ada Sound Pits Run Free. Desain open ear yang dimilikinya mampu mendukung fleksibilitas dengan bobot ringan sebesar 28 gram. Ditambah dengan large driver sebesar 16,2 mm, kualitas audio yang dihasilkan pun tak main-main dengan bass yang kuat serta kualitas suara yang sangat imersif. Tak hanya itu, TWS ini juga menawarkan pengalaman mendengarkan musik yang nyaman dan painless. Bahkan Soundpeats berani menjamin bahwa telinga kamu tidak akan terasa panas, bahkan ketika digunakan di bawah terik matahari sekalipun. Kemudian TWS dengan boots free comfort ini juga menawarkan pengalaman mendengarkan musik yang tahan lama dengan daya tahan hingga 17 jam baik untuk mendengarkan musik hingga telepon. TWS ini juga hadir dengan dukungan Bluetooth 5.3 dan koneksi multipoint yang stabil, ditambah dengan teknologi bass enhancement, headphone ini menawarkan pengalaman mendengarkan musik yang memuaskan. Untuk harga, TWS ini bisa kamu dapatkan mulai 400 ribuan rupiah. Berikut ini spesifikasinya dan link pembelian ada di deskripsi atau kolom komentar. Kita beralih ke rekomendasi yang terakhir ada Aftershock Open Rent Pro. Dilengkapi dengan teknologi Socks Turbo Pitch, TWS ini menawarkan audio berkualitas tinggi dengan suara yang memikat dan bass yang kuat. Namun, keunggulan TWS ini tidak berhenti di situ saja, karena Open Rain Pro ini juga hadir dengan daya tahan baterai hingga 8 jam untuk penggunaan aktif, dan posisi standby bertahan hingga 10 hari. Tak hanya itu, TWS ini juga dilengkapi dengan magnetic ring case dan sistem pengisian yang lebih cepat. Teknologi ANC surround sound yang terintegrasi hadir menawarkan pengalaman mendengarkan musik yang lebih mendalam dengan memisahkan suara dari lingkungan sekitar dengan sempurna. Jika bicara tentang desain, bond conduction ini super ringan dengan bobot hanya 26 gram, dibuat dengan material premium. Selain itu, sertifikasi IP55 Water resistant menjadikan TWS ini tahan terhadap percikan air dan keringat. Untuk harganya sendiri TWS ini dibanderol mulai 2,6 jutaan. Berikut ini spesifikasinya dan link pembelian ada di deskripsi atau kolom komentar. Itu dia 7 rekomendasi bond kondaksian murah terbaik yang bisa kamu pilih saat ini versi update Tekno. Terima kasih sudah menonton dan jangan lupa subscribe channel ini serta nyalakan juga notifikasi loncengnya agar tidak ketinggalan informasi update teknologi dan produk unggulan lainnya. Sampai jumpa di video selanjutnya.